Nyob zoo rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yog ib hnub zoo kuv kuj zoo siab yuav los nrog nej koom kev lom zem ua ke nyob rau no thiab. Kuv yuav los muab ib zaj neej neeg tshwm sim tau ntev kawg nkaus li los lawm thiab tau thaj tsam li 30 lub xyoo los no coj los tham pub rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais tau mloog ua kev lom zem nyob rau no. Nyob li thaum ntawd kuv lub hnub nyoog thaj tsam muaj li 10 lub xyoo, kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj coj peb mus rhawv rau lub zos tshiab no. Ces lub zos tshiab no mas thaj tsam muaj li 15 yim los yog 16 yim xwb, ces lub zos no kuj nyob tuaj ntug los yog npab nauj kawg nkaus li. Kuv yeej nco qab tsis tsawv mas tej qab vaj tsib taug los yog qaum vaj qaum tsev mas hav xyoob tuam tswm thiab hav ntoo mas nrov qe xwb. Ces kuv niam lawv tseem muab tua ib lub tsev vov vuas loj loj mas yus ntsia mas tuaj tom qhov rooj txuas ntsia rau tom tag mas tsaus nti xwb, ho tej av mas ci nplas npaum nkaus li tam sim no pua xi mas xwb. Ces lub zos ces mus rhawv tshiab lauj, ces cov neeg muaj muaj mob kawg nkaus li. Ces mus nyob tau li ntawm tsib rau lub hlis xwb ces cov niag laus mas ib sij tuag ib tug ib sij tuag ib tug. Ces lawv muab tha tha mas thaum ntawd tsis muaj hleb ntim tam sim no lawv muab tha rau pem hauv plag xwb. Ces muaj tej tug niag laus mas lawv muab tha mas cav hle tej txhais niag tes los mas cov niag tub niag nyab cav sib txeeb khaws coj mus cia lawm hais tias tseg koob tseg hmoov no. Mas yus mas ntshai tiag tiag li lauj. Muaj tej tug niag mas hnav tej ce khaub ncaws, Hmoob mas sia hlab sia liab vog pw, tib tug zoo li cas rau pem hauv plag, tib tug mas ntsej muag mas lwj tsis lwj o cuag nkaus qab lauj dub nciab cuag nkaus qab lauj kaub xwb. Ho niag nplaig mas tawm ntev li ib tug ntiv tes no ntag, mas tsu tsu lwj tag zog, yus pais xauj mas yus yeej pom qhov ntswg yeej qhov ntswg swb xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais rau kuv tias tsis txhob mus ub mus no, tsam poj ntxoog ev nawb. Tej lub zos rau no mas muaj muaj poj ntxoog no mas thaum ntawd los yeej muaj poj ntxoog thiab muaj muaj tswv xya kawg nkaus li. Ces kuv yeej loj lawm muaj 10 lub xyoo lawm kuv yeej xav tias poj ntxoog yeej ev tsis laib yus los xav li no ntag. Tab sis mas kuv niam kuj muaj ib tug me nyuam tub yau thaj tsam muaj li 2 lub xyoo ntau xwb ces kuv ntshai ntshai, kuv yeej zov rawv tus me nyuam no tsis txhob coj mus qhov twg li os, tsam poj ntxoog muab ev ces nyob ntawm lub qhov rooj ib hnub ib hnub ua txwv ua nas ib hnub ntawd. Ces tej muj khub yuav tuaj los mam tuaj nrog yus ua si rau ntawd xwb. Ces yus ntshai ntshai kawg nkaus li lauj. Ces muab ob niam txiv Tuam Yaj ruam qauj tsis tsawv, tus niam mas yeej ntse ntse ib yam nkaus li ib tsoom poj niam hauv zos, tab sis tus txiv mas nws ruam qauj hais lus taj log pob ntseg hnyav tsawv. Nyob rau ntawm peb qab tsib taug ces ob niag txiv ruam ruam hais lus taj log tsis tshua paub dab tsi ces niag niam mas ntse ntse, tiam sis niag txiv tsis paub lus heev ces sib cav sib ceg tas li lauj. Yus yeej tsis paub tias yog ua li cas li, tab sis yus hnov mas yus niam lawv hais tias tag kis no ces yog niam Tuam tsis pub Tuam nrog pw es thiaj li sib ceg xwb mas. Yus yeej paub, yus yeej nco qab tsis tsawv hais no ntag. Tab sis kuv niam lawv hais tias yog hmo twg tus niam nrog tus txiv pw lawm ces tag kis ces tus txiv Tuam Yaj no yeej sawv ntxov ntxov los ua pub qaib pub npua thiab ua tshais. Ces niam Tuam Yaj pw pw tav caij mus ua teb ces niam Tuam Yaj sawv ntxuav qhov muag ces noj tshais ces mus ua teb lawm xwb. Yog hmo twg os yog tias niam Tuam Yaj tsis pub rau Tuam Yaj pw ces tag kis kaj ntug ces ob tug me yeej sib dawj sib khawb sib ceg sib ntaus sawv tsis tsheej mus ua tshais noj mus ua teb li no ces tsis ntev tuaj tom qab xwb ob niam txiv Tuam Yaj li txawm yug tau ib niag me nyuam thaj tsam muaj li 2 lub xyoos no. Ces nkawd niaj hnub ev mus ua teb, niag me nyuam no pham pham thiab ib niag me nyuam tub pham pham, tes taw loj loj ho pham pham kawg nkaus li. Ces niam Tuam Yaj yeej hais tias muaj muaj ceeb thawj kawg li, mus txog tim teb los yoov tom tom ces nim no tsis ev mus no ces thaum ntawd los yeej tseem muaj muaj poj ntxoog kawg nkaus li thiab lauj. Ces niam Tuam Yaj hnub ntawd ces niam Tuam Yaj txawm tias, Hnub no los nplua nplua mus txog tim teb tsis tau kev nyob ces tso me nyuam rau nej, nej pab saib nawb, no rau kuv thiab rau niam no peb niam ntxawm ib tug me nyuam ntxhais luaj nkaus li kuv thiab, es neb pab zov. Ces txawm ntim tau ib qho nyuag mov luaj nkaus li lub niag nrig tuaj. Ib chim tsaus ntuj, tav su niam no neb muab ntse dej rau noj thiab muab ib qho ntsev rau ntxuag na. Wb txawm tias, Aw, ua li os. Ua cas peb niam ntxawm tus ntxhais nws zov nws tus kwv, kuv zov kuv tus, thiab zov tus niam Tuam Yaj nws tus me nyuam. Ua cas peb nyuam qhuav ua txwv noj mov tag nyuam qhuav ua txwv thiab dhia nas ntawm qhov rooj tseem nrog peb nyob nyob ntawd na, ua cas cia li pawv lawm tsis pom qhov twg li. Ces lub zos ntawd los tsawg tsawv ces ua nrhiav qhov twg los tsis pom li lauj. Ces thaum ntawd mas aub twb tom tom tsaus nyiag rau pem hauv zos lawm os. Ces tsis paub hais tias ntshe niag me nyuam taug kev poj ntxoog twb muab ev lawm, tsis paub li. Ces aub twb tom tom rau pem tab sis mas kuj tsis nco qab ceev faj, thaum ntawd me nyuam yaus ces mob siab ua txwv kawg nkaus tsis nco qab dab tsi, ua txwv mob siab lawm ces tsis nco qab xyuas me nyuam li thiab na. Ces cia li pawv niag me nyuam lawm ces peb niam ntxawm niag me nyuam ntxhais thiab kuv wb ces nrhiav ncig zej ncig zos lees ntag tsis pom qhov twg li. Thiab thaum ntawd mas nyob tej lub zej lub zos ua liaj ua teb ntawd mas cov laus yeej mus ua teb tag lawm, tshuav tus puav laus laus mus tsis tau nyob zov me nyuam thiab zov tsev lawm xwb. Ces qaib tsauj zom zaws aub tom zom zaws hauv lub zos hauv lawm xwb lauj. Ces wb mus nrhiav rau pem tej qab zej hauv zos los tsis pom li lauj. Ces ib me ntsis thaj tsam li 5 moos, ces nws niam thiab nws txiv mam los txog ces wb hais tias, Nim no tsis pom Tub Yis, tsis pom nim no Tub Nplooj lawm. Ces thaum ntawd cov niam txiv Tuam ces wb niag Tuam ces luag hais tias ruam tua tsov. Niag Tuam ces thaum ntawd nqa ib rab pas ces yuav ntaus wb li ntag, pawv lawm ua cas pawv lawm wb tsis pab saib no xwb. Ces wb tias wb twb tsis paub ne, es nim no cia li pawv lawm xwb. Wb ntshai ntshai niag Tuam thiab, wb ntshai ntshai tias tsam pawv lawm thiab. Ces peb thiaj li mus nrhiav ntag lauj. Thaum ntawd kuv niam lawv los los nram teb los thiab, peb thiaj mus nrhiav, nrhiav taug txoj kev ua teb rau puag nram qab zog los tsis pom. Thaum ntawd muaj peb plaub txoj hau kev nkaus, ho nrhiav txoj pem hauv zos los tsis pom, nrhiav txoj tom ntug zos tsis pom. Ces ob niam txiv Tuam ces quaj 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 ces txog lub hav twg los quaj ntxhe ntws xwb lauj. Ces lawv cov laus thiaj tias, Tsam ib ntsis yog nim no tim tswv teb chaws ua los yog tej laus ua ces ncej dab ncej qhua ua ces ua li no lauj, mus hlawv xyab thov seb. Ces cov laus thiaj li los hlawv xyab thov ob niam txiv Tuam Yaj cov ncej dab ncej qhua tag, ces thov tej xeeb teb xeeb chaw tim tswv teb chaws tag, ces thiaj li rov qab mus nrhiav ces ua li cas nrhiav tau. Tej ntawd thaum ntawd twb nrhiav txhua nrho li lawm, yeej mus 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 mus, sawv daws mas yeej nrhiav mus los qhov ntawd yeej tsis pom li. Ua cas hlawv xyab thov tag cas mus na ua cas cia li pom. Ces muaj ib tsob niag suab na yom, cov niag suab ntawd mas yog nplooj suab yam nkaus li luag hais tias tsob niag nplooj suab uas lawv muab dawb dawb hauv paus noj ntawd na, tsob niag muas thij na yom. Ces ua cas rov qab mus nrhiav na cas niag me nyuam cia li nyob ntawd, niag me nyuam cia li quaj quaj ntawd. Ho nplooj mas niam dam nplooj suab nplooj ntse los pua zaum ntsuag qees ntawm tsob niag qab suab ces ua niag me nyuam cia li quaj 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 tib tug ceb muag zees ho ncaws ncaws ntawd ces lawv thiaj li mus txog ntua ces ntshai tsis ntshai peb mus thiab ces yus xav tias tsam poj ntxoog nyob ntawm tej yus cov ntshai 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 ho. Lawv mus txog ntua ces cas muab nqa kiag niag nyuam tsis paub dab tsi li lawm, quaj nws rua ncauj u hab nuv tsis paub dab tsi li, ntsia ntsia neeg xwb ces lawv cov laus thiaj li ob tawg ncuav rau ob sab plhu mob hlua ces me nyuam thiaj quaj rhev thiaj nco qab ces mam coj los ua neeb kho hu plig muab tis dua npe. Mas ua thaum ntawd mas yeej txaus ntshai kawg nkaus thiab. Thaum ntawd los tseem muaj poj ntxoog muaj tswv xya kawg nkaus li thiab, mus nyob rau tej lub zej lub zos rhawv tshiab los kuj tsis tau luag kiag li thiab, kuj tsis zoo lam mus rhawv tshiab thiab ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws na. Tod nim no tej laus puab tsis tshua xav mus nyob tej lub zos tshiab tshiab es mus xub rhawv ua ntej los mus nyob mas yeej muaj mob kawg nkaus thiab yeej muaj poj ntxoog muaj dab muaj tsov kawg thiab na. Ib tsoom tub tsoom ntxhais tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv zaj neej neeg kuv kuj nco qab zoo nkaus, nim no kuv kuj nco qab tsis tsawv los yog nco pom zem zuag los li no yom, ces hnub no kuv kuj muab coj los tham pub rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais tau mloog ua ke nyob rau no los thov kom sawv daws tsuas muaj noj qab nyob zoo mus xwb. Peb mam ho sib ntsib dua thiab mam ho mloog mus ntxiv na, ib tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws na.